Lamboy PPFM di Islam radapan pacingan tu lapen radapan karjukan tung. Dorsi rohan komalo. Alang liki dun MLA. Jong MLA puluh te alang like asama long assembly long mati haso kacing bai ahem menong hadakan di long mati kacing bai di along betul long mati kacing bai long aron tang tang ada di long sia det kira iki mati asam ben kira iki long aron kate parai ahem kang di long ini dabang pulo ake hai dorsi Dorsing rong hang rada pan kalili kalang lang meme hinuno nam lapen nili mana sorsa nili tum 100 kali kapre ka song mana ka sorsa pen jenglo kusun penang lam dolo lase halabang so lam boy PPF hang nili ethelam rada pan pachini gang tung lapen rada pan kar jugang tung dorsing rong hang komalo alang li kinu emele jong MLA pulo te alang like asama long assembly long mati halaso kacing wai ahem melong hadakang nidun long mati kacing wai ke along ke dodun long mati kacing wai dun long arona tang tangka ma dan jenglong isi det kirai ji mati asam kan pi kirai ji long aron ka ceparai adhem long kang nidun long inu da bang pulo ake hai dorsing long hangke pulo tang te piniar ni iltum council pen karbiang long dak iltum land alienation file do iltum nak paragraph 2 sa paragraph do conduct of election bill pen jenglong kapre tum lapsona bill dolo pulutang te halabang so a bill jing thang loke halabang so article 163 do pu alang litum ningji bomlo altum nang cedera phan pachini bomlo article 163 do pulutang te halaso article 163 ka pakroy nei diken nang litum si pakroy na bokente nang litum si keken nang jibang loke nang litum si kacing ki jetang litum politically pressure ki pikela ken nang litum si pipo kente nalitum si assembly aroma tang ka ceparai hemalong news nalitum jong dodun long pulutang te nalitum siang ton kada kapal karbiang long arona tang ka pacok di pacok ci claim kita mo ken nalitum siar pulo le lage nalitum responsibility responsibility lo ke nalitum ka pakroy krike nalicot kalilang nalino nang acerap dun banget thom nalitum risang hodurang MLA halabang nalitum bang pli MLA yang bong penta numol momina ke hai ke alang like deputy speaker tulang nalitum celang pet anta nalitum piniar ni pacok tekesi karbiang long pen ko an karbiang long otomas council bill kelo an nalitum nang pacon te article 163 koilok nalitum pacok tekte nalitum ke tekte ke nalitum kacini ne nalitum ka pacok tekte ke tekte jo ne nalitum rata pan kapamang hua bidi nalitum klemri lake kaprek thanda kali dorsing rong ha ke hai alang lime thang man chenglok alang litum ke thek ke re ka chini ne alang litum radapan kapamang hu radapan ke thantap ke bai tap si radapan ke dam taning kan so si la puson si chong thui bom cho bai ba pusi alang litum ka body si la bangso asa yang ke ken cho lasi judgment pet lasi dorsing rong ha ke hai jong nang litum jong si thek klem ek the chini ne jong si thek thelo pulotang pe tu goi 4+ organization po amen ke ki jumisen ale amen kali pulasi labangso men jumisen junudak labangso prang pali lepin pen itu methelam kani jeng tu 24+ organization nam pugela ke song men kali jasmet pet la sola mang le jini kha jini ne pin pen ali kapre la polam paklang tapre la problem nang ne ate 24+ organization pune la ke song men kali asdak la ke nilitum ka chiir nilit me thang le ka chiir tari la baso song men ke labang ke itum labang so ka che song long labang so ke claim ke dam long dak song ko ra please so se song do kok posi halo posi bang rat si karbiang long rat se labang ke dake song ko ra please so se 24+ organization be se amenang ir Kasi nalitum hemprek lapen adun chualan nang likaning je pontu nalitum hemprek ke hang tangho hemprek hang bom lo tangho hemprek long le dia sama hang bom lo tangho jat tangho panali ning je bom halang so hemprek ke hang long jasemet pet hemprek ke hang BJP party tum nalitum karbiang long BJP a government kapawang ke hak ke cheng hut Rajnath Singh nang si hemprek BJP government ke bang lo pulutang le hemprek nang pipip po ke nang litum sikaning je lo kente nang litum BJP government pen sentar kan karbiang long wangsi alang litum hemprek nang pipu ulam cak nang cipitikang si karbiang long rak kenang litum ang pahai lo ke BJP government apam pulo de piniar ni nal tu party si vet ang bong tan litum hemprek ta tang jolong ektheda pen nal litum pipu si BJP party long dudun mom lang lo bil party pen ci opo boy nang litum tin karbiang long anu tin kacaria tum do nang litum party pen ci opo boy ci opo bra nang litum kaprek nang litum pantang turun tan nang litum dap claim gede ati nang litum methang apok ka joy ni pen nang litum methang aking ngece kok sasil no anu tinda lapen adun tu non hemprek ke hang dari pu kapre gelam lo hemprek ke hang deji hemprek ke wan deji pu kapre gelam lo laso long bangke non bangke nali ilitum long bangke to hemprek ke aphiralam lo paragraph 2 sub paragraph 7 made 6 itu paragraph 2 sub paragraph 7 det kali
kapre ilitum siksidul to the Constitution of India halabang so teng ben pulutang te ilitum long kapre tum malata ka paragraph do kapre rules to paragraph 2 3 4 kapre do si hala so paragraph ang bong ben paragraph 2 sa paragraph 7 lahai ke ilitum council pan ka acha kong nang pitang hal dak article 163 pikok pustame article 163 dokok pustame ilitum long ladak acha kong nang pitang council tum rules ka cheslam acha kong dokok pulakan bang nang pitang ilitum han pulutang te nalitum party sibenang bong government isibenang bong ingira petang bong da jong tum article 163 join ni penalitum councils of minister upon altum se advice am bidam hai he tuning ridam hai he political pressure pitekte pande nalitum political pressure po meaning ji nela manalitum political pressure pitekte nalitum rat kan nalitum rat hin nalam cho ther phone the alam pak lam the nalitum people sang aing hoi long do bom lang aing hoi chi o bo bai nalitum anu tin nalut ning hoi ning council chari le dare nalitum kachiri ji to ning de bang me thang apran chi bidan ning ke hang bang council kachiri ji ning ke hang tum doik piklang tanan na pugal dia party siverang bongta nang tum ingirapet government siverang bongta nang tum paragraph 2 sapek ilitum hempre ke mande ke helo pikelam lo ilitum long council phan aja kong nangi pitang inglong so phan aja kong nangi pitang arona ta kapachok pielong ta nang tum kasik sakdo lan naklema he punang tum council kan ni suntu ko nalitum ingine to kali pulota te nona bangke jatsemet pet nilitum nonom kache song nonolom itum ningkang samse ke paklang nang ko athe bang jatsemet pet ilitum akaprik budam o thaibe song throkotum halitum thangbak be ilitum alang tum ningke oida ma thaibe te jatsemet pet song throkotum bang ke PLT PTC ke UPL even cheklo kapre la bangso song throkotum hin pen alang litum aningkan karbi ke joine karbi longri joine karbi longri lompat kapak lardi ansu kapang tangji kapang choji po phan po alang litum kache song pen pini arni alang itu hampang chatai longan bang pen monsam wan pen monsam alam don che toklo alang itum halaso monsam alam don kache tokolong ta karbiang long kaching thurjia phan kapre ke economic package man lo kaching thurjia mo wan kapre industry as establish phan man lo mesen itum ta ningaro ilitum da welcome halaso mangel ning insam pik la pen ningarong lo ilitum sitame ilitum la bang so peace accord long attack clause do halaso clause mangel ning oi thai sam isi hinya clause non is bisar lam non clause 2.3 long hala dak mangel tum kroy no thek hala dak bangke ilitum athi hala so clause ke lake inglong so ja kong pa bo vek man inglong so ja kong ke ber vek je phan sia bidi bangking sang so to ma bidi nang ke claim ta so se hala bang kroy dun thek la si non jat se met peda bangke ni dum non lom ning je pang ning kang sam se je paklang nang ko bangke ke dam tang ning aprang nang litum la bang so lam dona bang peace accord ang foreigner ni nang litum peace accord che sign pustame hala bang so peace accord ka che signer ni arni sini ni aprang nang litum man funang kolan arni sini ni aprang nang man chingkila anu tin bang putin man litum funang kol nang chuni riduna la so prang che kloi jon ni aprang nang litum hem bang pen nang tuman am nang tum nang chingrum pet pen nang tum nang chingki nang chetan apong nang litum long bang lo same ni litum da chini nang litum ke claim ning hang heaven claim nang bor ide tahai nalitum kapre pressure pe nalitum signature pinang bori mate accord ang jesai nang bor I tahai sitame non punon tim karbing long ta pressure ang pitahai sitame non mangi punon agreement non mangi rada ning ke hang rada to maning kama tharat kar apkar ikupima pohala bang solam nalitum manang than data pita nalit non mangi punon jong si nalitum ke claim yang tung tepen jong si claim nang kok ban non por jong si ek nang mandet non labang so accord ang jesai data pitke iltum rada siang to tum la pu deep joy da chokpoma nilitum dojoi da chokpoma nilitum sangkok da chokpoma basi hala bang solong bangke nalitum claimang tung te punon ka badu bidi ben punon samilitum punon karbiang long bang karbiang long arat to maning ke hanga teng men kali det lo ka hala ka ning ke hang ke helo pikelan lo itum inglong so ja kong nang pa bop pati itum karbiang long oton mas council ja kong nang pa bop aro kom mang tano itum theklong lo hala chota kali north east angkang long tribal areas ko an ma to asitin na tribal to mala ja kong ka pa bop ji hala bang so ang deng mas itum non theklong lapen asitin tribal areas atum representative tum kapre kacharli ariso jang non bangla bangso puta ka protest ji po phanda tum birtalong ka chisik mek klason do puta tum birtalong la si non bangke la si hala solong bangke non athepi bangke song troka tum han tum kapre la puson ning ke oi ning ke so la puson be alang tum monsam man no lamdon jitok la package ning sam do same plus 2.3 bangke alang tum cepak keng nangi lapen alang tum labang soa puthak bang kamat ha par 6 alang tum lab soa bangke je en nang ji posin lum kamat ha kali pulutang na nangli tum jong si un e pulo poson te nangli tum long kahalang so reservation ke claim piji karbiang long fan 100% reservation ke claim bia ja kong jong se abe penal tum claim ke that or to do tu joy nang ji polo Tenona bangke ili tum bangke paragraph 2 sub paragraph 7 bangke aber bikok dong tip ber tips no bangke open to all kibi people ke aron masla ke damde
Penang tum bang polo population influx nang bat bom lo. Population influx nang bat bom posinon mang khala dake reservation nong si bibe polo tum kana hok do kokji bujipu. Isi elam lo ili tum non mang paragraph 2 sub paragraph sa pat chunche de ramat non ili tum long jong si hala bangso reservation phan base in kan ko thongke pisala pudam bom bolte to representative ke hara council ong kan ni kar bisi ni pomane same hala da jong si non son aning kan man paro kotum jong si keng sangsam asuri amuni nang pat polo tampe representative aim hoilo ini lok sa hala ke paro komuni sang nang man boken lage to ta ko pisial e dola lasi nili tum hin men kan je kang tung nili tum hin lam klar ka jipi kang tung bangke jat semet pet nili tum bangke hala bangso ili tum la bangso paragraph 2 sampai paragraph 7 jong si chunche tik ke ili tum jong hele reservation claim pustami ili tum population influx la ke khang ne hala ke tum atwar kali akola ke council acha kong karkan pami lapen ili tum long council tum acha kong dokok ili tum aron tang dokok fit ke article 163 pu thagal tum political pressure chipi theng nei alum chepa kroi thek jong si chepa kroi thek the pulo tang te nali tum do an council kachari tin karming long tum nali tum arpu benje sun to koi bangke claim jitu aning handolan lapen ja sebet pen non alom nili tum ke claim ke nam non malom nil tum ka claim ke dam ning kan sam se chepa klang hala so ning kan sam se cheklang ke amuka 24 plus donation amuka kapre ka song ben ke chepa klang jol lake ili tum chepa klang labang ke rat aning ke hang rat asik ang tong rat tum ke mang ase si tum pirthes kapache thang pirthe alam labang so kapale lasingon men hala bang so rat asik ang tong ban ke ber thipje phan ning oi me ning duk me nili tum ke chok chike lanat nili tum ke chok chike khaya phankar japi khaya phan ka che songpi khaya phan pa jok wanang ko abidi hala so ke claim ya tum ka lamthe is rata siang tong che paklang jo ni pinier ni nili tum ke claim roton terang ake ha roton terang nili lit song rong phar ake ha ang tong tika thar ake ha avinas rong hang ake ha kadu ka ve panel tum ajo phirlo do se set thak se set nanga pari e he merit e don rap bethe aw asitin a police station asitin out post long nili tum photo nili tum mohor nili tum agari number kelo ka circulate la puson itum ka chei long lo methang ke siberang bongta nona bangke iltum ke komane apran armud dera thek sose komane na pat thilora thek sose komane pan apran patam juya thek sose non iltum nang claim si hala bangke kapre kala ke thang da kali iltum rat asyang tombang monon phitta iltum nang ke ber herji nang e deep joy nang ke dong sitja bidisi lage ke claim si la bangso bangke bidi kang ling ke nang claim bopot itum rat tum nangke anatin ar jap thin nangi do thip nangi chesong bom nangi iltum ke mang kupi mai tum inglong so tum hala bangso safety acha kong jelong thot thik bangke chesong bom nangi bar bom ni lapen kap bom nangi lasi athepi bangke nili tum hin bangke kapre ka song alam ke chipudam e the itum close point 2 close 2.3 bangke chen vek nangji lapen hala bangso chen etik itum sang kokke lapen paragraph 27 chunche tik bangke sang se chun vek nangji hempre ke long lok pusame paragraph 2 sabla hai bangke chunangji ate hempre ke phan bangna non la bangso armung long si hempre ka che song hempre ke phan itum kopi ma ke claim ke namai ka che song bonji kopi ma ke claim ke namji itum che song ponang po lapen claim ponang po lasi party siberang bongta dorsing rong hang ke hai lapen tim karming long kachari tum dohan tum sami nang tum party sibet BJP government RDC ni hemprek nang pipo lamchak ning jipitekang det si nang karbiang long long BJP government pa lo karbiang long rak thurpak si non bang nang chong tweetet nang cho pai det son seklong lo hemprek hello piglam article 163 pa dokok por paragraph 2 sub sa pachon chedet lo si halo so non bang ke nang tum si un e thek the pulo tang de counseling hoing nigri nang tum